Vean, mis amigos, vean qué fuerte aguacero está pegando hoy. Vean cómo está este cultivo de maíz. Y vean cómo va el otro. Vean este. Que nos sirve este aguacero para este cultivo de maíz que está empezando a crecer ahora. ¿Y cómo va? Miren, pequeño, vean cómo se ve. Vean cómo nos sirve esta lluvia tan hermosa que está cayendo hoy. Vean qué hermoso es.